Suwa mallulla maqilla matalla qanchipa uqankichkan wawqillakuna paniykuna. Kayna chaykaramuchkanchik riki rimarininchik nisqan programallanchikwan kunan 15 agosto killa 15 ña agosto killapas chawpi killaykullanmi wawqillakuna paniykuna. Agosto killa ña chawpi killapiña kachkanchik paymantaqa ya kampaykunqaña agosto killapas. Punchawkuna purawllaman rikukuchkan wawqillayta kunakusqan hinaña aw nishuchata ripukullan. Bien, wawqillaykuna paniykuna kunan kachkanchik riki horanchik aw 8:08 de la noche horapas kaptin rikukuchkan. Taytanchikpa sutinpi rimaq rikuraykichik chaynaqa willakuykunamanña yaykullasunchik kunan kay chisinkuy tutapi wawqichalay panichalay. Nina rawray mama mama nina rawraypas kachkantaqma runam kañakuymanta wañuchkanña wawqillaykuna panillaykuna. Runa mana kañakuspaqa manan kanmanchu. Kunan riki kay Condorcocha Minascucho nisqanpi nina rawray wawqichallay panichallay. Runa riki kañaykun hinaptin nanqa rupakuchkan y chaytaq pitaq amachanqa auxilio bomberos nispa qayakuchkanku riki aw chay kañaqnin amachanan riki wawqillaykuna panillaykuna. Pero kaypitaq riki a ver churaykusunchik kaypi videopas kachkanmi a ver hasta riki churaykusunchik kay videota. Kay carreteranta rinki llaqta cerca. Arí wawqillaykuna pañaykuna kay kañanakuy kunan ñaqa chisinkuychallata kunankamapas rupachkan nichkanku bueno qaray chaynintanta amachaykullanmanku porque nishuta puririnqa hinaspaqa kañarukusunki lliw wawqillaykuna pañaykuna entonces grave riki kay kañakuy aw nisqaypi hina runam wañuchkanña kañakuymanta nispa kikillankutaq kikillankutaq ruparunqakuqa chaqa achka achkaña kay watapi yaqa kimsa tawaña wañukun wawqillaykuna pallaykuna kañakuqkuna kañaykunku hinaspanku mana amachayta atinkuchu riki tinqa ninaq ganaron ya chaykamaqa wañuyña ayparamun riki. Cuidadito pues wawqillaykuna cuidado chay amaya kañakuychikchu imam chay makikichikchu riqsichkan kañakuymanta imaynach kanpas. Mari mari kay programananchikpi. Arí ña temporada kañakuy temporada qallaykamunña antes antes tumpa susigachqa kachkan pero na achka hawapiña kay Perú suyupi achka hawapiñam lliw kañakurunku pero a nivel internacional kaspaqa kay Estados Unidospi wawqichaykuna panichaykuna nishuchata rupakuchkan. O sea, kay intiwan inti rupachkan, inti rupachkan hinaptinsi chay ninata kañaykunku hinaptinsi mana ni amachaytapas atinkuchu. Sansankuna quedaron mana chay sansankuna wañunchu chaymantas kaqlla pegarikurun ñataq pegarikurun. Paqwaychas chay nina rawray kakuchkan aunque chay noticias internacionales pertenecen pero igual kay nina rawraymanta rimachkanchik rikaw. Entonces kay ñuqanchik lawpiqa amachawasqaqa susigachakurunmi. Suypiqa mana amachankichu vincerachikunki pasarunqa anchaypi michaqa rikaw mana allinqachu. Chayñataq kay risunchik waka Trujillo lawman. Trujillopim llaki riku wawqillakuna panillakuna pasakurun. Chay extorsionadorkuna chaqay wasita dinamitaykusqa. Incluso chaypipas riki wawqillakuna panillakuna sasachakuy karun rikaw. Chaysi chay wasita total mana valeqta dejarullanku. kunan nichkan riki chay inhabitable nichkan chay wasi inhabitable edificioram kasqapas piso pisoraqmi chayta kañaykullanku wawqillaykuna pallaykuna kay Hospital Lasarte nisqan lawpi waka Trujillo lawpi rikaw chayman ña defensa civil pasanña seguridad ciudadana SAMU hinaspa riki chay nina rawrayta amachanku chay extorsionadokunas mañakunman kasqa 1 millón de soles. 1 millón de solesta pagawayku mana chayqa kañaykusqakum nispas riki amenazasqaku justo chaqay chayta ruwarunku. Kañaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki kimsa kirisqa karun uywachantinkuna. Uywachakunapas chaypi allquta misichakunapas chay cercapi kaqqa grave hasta uywachakunaqa riki alayrichallan rinrichanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay hasta cohetekunallamantapas allquchakuna escapachakunmi, manam cohetellatapas aguantankuchu astawan chay dinamitazotaqa rinrinpas tuqyayman allquchakunapataqa. Chaymanta tayta Plata como Cancha imanintaq? Plata como Cancha nin riki estado de sitio kachun chayraq. Puntamanta mañanman karqa riki chay kikinpa chay runankunalla chaytaqa ruwachkan. Imayna runankuna chaqay nichkanchik chay campañanta ruwasqa chay delincuentekuna kay Acuñapaq. Chay motota carrota prestaykupi chaywan paykunaqa claro mikuyllatawan huk riki chay gratis purikuq campaña ganarachiña kunanqa manaña campaña kanñachu hamuchkan chayraq riki hamuchkan tin manaña campaña kanñachu manaña puripakuy puripakunkuñachu manaña riki uytunkuman uytunkupaq kanñachu ya suwakuypi asaltaypi chaypi riki ocupakuchkanku. Kunan chay edificiota kañaykunku o sea chay tuqyarachinku dinamitaykunku chayraq wawqillaykuna pallaykuna pawarimun tayta Acuña. Estado sitio kachun nispa. Mana estado sitiopas kanqachu, estado de emergencia tal vez, pero no estado sitio. Ejecutivo, de una vez ejecutivo. Chayraq ejecutivota mañakun auxiliota. Si congresistan karqa, si congresistanwanqa, o sea, chay presidente del Congreso rikaw, leykunata riki kay delincuentekuna mas karunchanapaq, amachanapaq riki ruwaykachikunman karqa, kunanqa nada. Leykunatapas lliw tikraparunku. Chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Acuña chayraq chay edificiota dinamitaykutin chayraq estado sitio, estado sitio nispa. Seguramente huk kaqnin socionpa karqa o chay cercanpi kaq sociokuna chayraq riki. Estado de emergencia porque puntakunataqa ima niqtaq no hay, aquí no hay delito, no hay, ari kachkanman huk iskay kay wakllama nispa. ¿No? Ima kay tapuqku rika imatataq ñuqa ruwasaq ñuqapa ruwanaychaq policiapa ruwananmi nispa rika. Pero gobiernota mañakuy. Gobierno atinchu yachanchu nispa chaynakunata contestakurqa kunanqa kunan ya kunan ya kunan. Chaynata Rafael López Aliaga paymantapas rimarisunchik. Kay Rafael López Aliaga rimakachachkarqa chay medalla de ciudad nisqantas qusqaku riki kay 2012 watapiraq. Chay mama Susana Villarán riki kay hamurqa visitakuspan riki chay tayta Petro hinaptin chaypi riki quykachinman kasqa riki medalla de la ciudad. Chay fichapiqa kay Petro kasqa alcalde de Bogotá. Kunanqa presidenteña riki alcalde de Bogotá kasqa. Hinaptin riki chay visitakamurqa hinaptin chay mama Susana riki taqllakuywan riki abrazapayaspan riki chay medallakunata huchirqa riki. Chaytas kunanqa kitarun riki tayta Aliaga. Imaynanpi yachasqanchik hina kay Petromiki kay Santa Rosa islachanchikta riki kitakuypi kakuchkan riki kitakuypi pa machu qhariqa machu leykunata yachan imayna chayqa kikinqa nintaq manam asignasqaraqchu asignawaychik ñuqaman. Manami chaynachu wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta wawqillaykuna pallaykuna kay Aliagamanta hinalla rimasunchik. Mañakuchkan protestasunchik kay trenninchik funcionananpaq, kay Chusikaman rinanpaq protesta, señores, protesta. A las 3 de la tarde seguramente paqarin sábado, rikaw. Contra ministro César Sandoval protestata ruwasunchik chayna. Claro, runankuna huk iskay rinqa rikaw, chayta maqtachata publicachinqa medio de comunicacionninta rikaw. Nispaqa riki, ayta protesta, tremenda protesta, pachakpas rirunqa chayta rikaw, tremenda protesta multitudinaria nispa rikaw ruranqaku. Porque imaynanpi, porque manamiki yachanchik kay obra principalmente kay ingenierokuna obra ruwaqkuna rikaw. Y chayñataq kay institución pues, públicas nisqanpi llamkapakuqkuna que paypas yachan rikaw. Upa kayninwan susu kayninwanñam kaykunata ruran rikaw. Taytallan mana kasuptinku riki pay riki como empresa empresapiqa privadapiqa riki huk clasemiki. Privadapiqa riki makillaykipi imapas hinatinqa munasqaykitam ruwakuykunki rikaw. Pero institución públicapiqa manamiki terminonkuna, plazonkuna, estudionkuna chaymiki tiempuyuq riki. Manamiki ahí mismo chaylla chay privadapi misqa riki ya. Ya paqarin minchachallapan una planota quykuwanki ya nispa niykuptiki ya. Ingeniero riki tuta punchaw llamkachallanqa hinaspa riki ruwachaykamunqa. Ahí mismo pagachaykunqa, ganachakurunqa. Pero kay institución públicapiqa manamiki requerimientoraq rurana, chayqa demorakunqa semana, iskay semana. Chay ingeniero ruwamunqaraq ganaskam ruwakamunqa pay a propósito demorachikamunqa. Chay kutiykaramunqa chaytaraq qawanqaku allintachu ruwarun imaynataq. Chay expedientetaraq qawanqaku. Chaymanta arí allinmi kasqa nispan ya kunan eso presupuesto mas kasunchik, presupuesto mas kaya. Presupuesto pues listollachu suyachkan acaso. Chayta riki yachan pay, pero como mana riki amiguchanman, porque amiguchanmanmi quchiyta munachkan kay trenta riki funcionananpaq. Y mana chay amiguchallanchu, sino son también su empresa offshore o empresa fantasma. Porque kay tren apachimunankupaq chaqa empresata riki chay empresam qipimunqa, qipichimuwasunchik, mana chayqa pagay pagachaykusun qipipamuwasunchik nispan chaqa qullqita pagaykachin. Chaypi qullqi más de 800 millones chinkakun qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Más bien chayta imataya rurachkan kay fiscalía, de una vez chay fiscalía taqwichakunman kayta wawqillaykuna pallaykuna. Nas kunan qayachkan riki. Queremos trenes, marcha contra Ministerio de Transporte. Laqla trenta aparam moderno trenkuna kanmi natiysiqa riki chay moderno trenmi mana apuraman funcionachisqaqa aceiten imanpas tikarunqa. Laqla trenqa ni aceitenkuna ni grasankuna sumaq tallisqapaschu kachkanqa. Ña chaqay wakiqqa paqpay paq laqlakuna kasqa riki wakiqlla funcionaq kasqa. Entonces chay funcionachian pay. Pay protestaptinku ima nirqataq anchayman yaykusunchu wawqillaykuna. Kay Ayacuchomanta, principalmente Punomanta, Toma de Limón riptinku Plaza San Martinpi sapa kuti huñunakuptinku ima nirqataq chay trukukunam hamuchkan ama protestanankupaq ya prohibido protestar en Lima nispan chay leykunatapas hurquykaramurqa. Chay Plaza San Martinta prohibido nispa chayman policiata winarachirqa manaña policía yaykuqñachu Plaza San Martín. Y kunanñataq protestaman qayachkan. Chaynamiki tayta Rafael López Aliaga manamiki qampa nisqallaykichu. Chaqa qampas protestaman qayachichkan, qampas terrukuchi kachkanki rikaw. Chaychik protestaman qayachichkanki porque chaynatan kay López Aliaga riki rimarqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chayllachu probleman kay Aliagapaq kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Panama Papers, imat qanrataq chay nispa, qanra, manam qanrachu chayqa, manam ima ima chay Panama es un banco offshore. Chay Panama Papers nisqan, chaypis wawqillaykuna pallaykuna chay qullqisapakuna qullqinkuta churakunku chay pakana, pakana chay Panama Papers pakan. Chayman qullqiykita tanto tanto millonta churaykachikunki, hinatinqa mana pipas tarinqachu qullqiykita. Porque mana kay Perupichu chayqa, sino Panamapi. Chaypis kachkan bancokuna, chaysi kay chayman qullqiyki churaykachiptiykiqa pakarunku. Imapaq ama kayna suwakusqankuta hatipanapaqyá. Chay pakasqa. Pero chay pakasqa kachkaptinpas chaqay chay nakunam aw chay hackerkunam chayman yaykuruspanku publicaramusqaku, chaypim kay López Aliaga kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay fiscalía mañachkan Poder Judicialta 36 killa kachun investiganapaq. Kay Rafael López Aliagata, chaynaqa Aliagatapas investigayta qallaykunqaku. Qullqi millonninpi chay suwakusqan qullqi riki llapa chay empresakunamanta suwakusqan qullqi chay Panamá Paper nisqanpi pakarayakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Millones, millones man chaypiqa nadachachu riki. Entonces chaqay riki ña kay audiencia virtual nisqanpas qallaykunqaña kay 26 de agosto nisqanta. Entonces chaymanta riki ya Poder Judicial ima ninqay allinmi investigación ya ninqachu amaraq ninqachu o depende pues imaykamay chay atiynin kachkan riki kay López Aliagapa riki. Claro, kastankunaqa maynatañachiki kaypiqa kayta yacharuspaqa wañupayachkanku mallay mama Aliaganchikta presidente kanantan chay acusachkanku nispanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ya tiempon kachkan ayta. Ya López Aliagata acusaykunqaku. Chayñataq chay trenmantapas chaypas manam quedaron hinallapichu. Mana wawqillaykuna pallaykuna. Manachu kaqnin pipas denunciaqnin kachkanchu imaynay chay kachkan atiypi kaspan riki payqa cuidachikuchkanraq riki beneficiakuchkanraq leykunawan. Chaynataqa nirqanchik qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso riki chay mientras congresista kaspanku chay proselitismo nisqan ruwakunankupaq riki leyta ruwakurqaku riki chayta mana atirqakuchu aprobaykuyta 55 kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Faltan chunka, chunka voto faltan porque 65 kayta deben. Entonces faltachkan chunka voto hinaptinmi kunan kaqlla riki mañaykunku reconsideración nisqanta. Tinsi nichkanku riki yapatawanmi votasunchik porque chay yapapaqqa haypacharunqañam rantichaykusunña a ver pikunataq chay mana votarqachu kay primeropi chay primeropi mana votaqkunaqa paykunatan rantichaykunanchik riki. Chay votaqkunaqa kaqllam votachaykunqaku ñami kachkanña. Entonces chay chunkata maskanqaku wawqillaykuna pallaykuna chay segunda votación nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Segundo Montalvo chaymi chay congresista wawqillaykuna pallaykuna mañachkan riki reconsideración nisqanta. Ari kaynam kay congreso wawqillaykuna pallaykuna mana ayparunkuchu kaqlla kutirispa votanku, mana atirunkuchu kaqlla kutirispa, kaqlla kutirispa, kaqlla nirqaykichikmi, o bien reconsideracionta ruwarunqaku utaqmi huk kaqnin huk musuq proyecto leyta presentaykunqa hinaptinmi kaqlla discutinqaku kay asuntota nispam nichkarqani rikaw. Porque ojalá chay plazon kanankama mana atirunmankuchu nispa, pero ahí está, pues no. Entonces manaraq chay plazon cumplikuchkaptin ya maqta hikutakuchkanku riki paykuna hina congresista kaspalla votan este campañata ruwakunankupaq rikaw. Entonces wiraquchakuna maqta corona sapa riki kakunku hinaspan munasqankuta riki paykunaqa ruwachakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Ay kaypas llaki willakuy wawqichallay panichallay a veces kayna llakiykunaya chayarimun riki huk lawkunamanta rikaw. Huk mamas riki ya payachaña paqo ay payachaña wawqillaykuna pallaykuna pachak watantapas pasarusqaña. iskay watachawanraq. Nañataq wawanñataq, o sea kay payachan 100 watayuq. Wawanñataq rikaw sipasllaraq wawakusqan 20 watayuq riki wawakusqa rikaw. 82 watayuq paypas machuchaña. Paytas wawqillaykuna pallaykuna riki kuyaywan aviaykullan ari kay riki kay Colombiapi pasakun wawqichallay panchallay. Wawachanta riki kay hospitalpi kuyapayaykunraq kuyasqa waway qamraqchiki puntarunki nispa wawqillaykuna panchallaykuna. ¿Qué tal llakiypaq riki kayna willakuykuna chayamun huk lawkunamanta? Ese es maynayaw nakuna mamakukuna mayna allintay chay mikurqaku naspa kawsakuchkankuraq riki paqway payachakunapas. Qhipa warmaqa ayta chaqay wawanraq wawqillaykuna pallaykuna wawanraq kunan qhiparun. Payachanqa mamanqa kawsakuchkanraq. Aw y wawanñataq ña puntakunña ripuchakunña. Ari ancha llakiypaq kaynakuna kaptin rikaw. Wan este waqa waqarispanraqsi kuyapayaykun, ay wawa imatam puñunki puñuysiki warma nispa puntatas chayna wawa kaspa riki maqta puñuysikicha kakuq rikaw. Mana riki apurawtachu hatariq estudiaspapas rikaw sasa rikchachinaraq chaysiki puñuysiki nispa sutinchaq rikaw kuyakuywan rikaw mana mana chayqa insultuchu na sino kuyakuywan rikaw chay apodo ninku chayna sutinchaykuna. Yaw puñuysiki rikchaparikuy rikchaparikuy nisparaq wawqillaykuna pallaykuna chay aviachakuykunman kasqa kay wawanmanta kay mamitan wawqillaykuna paqway payachaña rikaw. Bien wawqichallaykuna panchallaykuna chaynay riki kay willakuykuna riki chaykamullachkan kay lawmanta wak lawmanta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki ruwarinkutaq chay simulacro de sismo nisqanta wawqillaykuna pallaykuna chaykuna wakiq participanchik wakiq mana institucionkunapas wakiq participanku wakiq mana rikaw. Ari chaykuna a veces necesario ya rikaw a veces chay yachankiña naspaqa riki ya umachayki ña preparasqaña rikaw. Aunque hawaylla hawakunki asispayki burlakuspayki pero chiqapta chay pachakuyuq kaptinqa este chaytam yuyarinki rikaw. An kaynatam yachachikuchkaraku kaynatam ruwana kasqa nispa riki naspayki incluso riki incluso riki mejortaraq mejor porque ya estás preparado ya pues wawqillaykuna pallaykuna mentalmente psicológicamente ninku rikaw ya preparado kaspaqa rikaw. Entonces a veces aunque hawakuqlla kaspapas burlakunawan a veces hawakunchik rikaw chay simulacrokunata ruwaptinku. Bien wawqillaykuna pallaykuna allinmi chay simulacrokuna ñuqamantaqa porque ya chaymi chay preparación mental. Entonces ña kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna chay simulacro de sismo. Kunansi riki Limapi paykuna niykun pachakuyu 7.9 pachakuyu pasarukun nispa rikaw. Bueno chay simulacrolla chayqa mana chiqapchu. Hinaspa ninku piskutam afectaron nispa rikaw piskutam afectaron. Ari chiqaptapuni chay 2007 pi piskuta afectarurqa 7.9 escala Richter nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaq kay piskupi wañuy karqa ancha llakiypaq wañuy karqa. Incluso kay como pisku pasarurqa hinaptin kay Ayacuchoman hamuna ñankunapas lliw wichikuykurqa hinaptinmi mana ni pasipas karqachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kay simulacro sismopi ministro de Ambiente hasta helicópterokunawanraq chay Fuerzas Armadas nisqankunapiwanraq wawqillaykuna pallaykuna chay simulacropi participasqaku kay Plaza Mayor nisqankunapiraqsi runakunata maskakachasqaku kaqay kaypi kaqa wañusqa kaqay kaypi kirisqa nispakuna wawqichallaykuna panichallaykuna. Ay chay simulacro de sismo parteqa asiypaq riki asiypaq chayta ruranku mientras participanki hinaspañataqmiki mientras participanki hinaspañataqmiki bueno ña chaypi yachapakunkiña riki aw yachapachakunkiña riki anki qhawakuspalla kaspapas wawqillaykuna panchallaykuna. A ver kunan chay imaynatan chay simulacro de sismo nisqanta ruwaykullasqaku chayta riki qhawarillasunchik riki a ver si vamos a dónde están los imagen manachus kanchu imagenkunaqa a ver kaychapi churachaykusunchik riki aja ahí está. Como todos recordamos, del 18.º aniversario del fatídico sismo que ocurrió en Ica, específicamente con mayor énfasis en Pisco, en la cual hubo más de 590 fallecidos y más de 2.000 heridos, ¿no? Y más de 300.000 damnificados. Bueno, eso le iba a decir sin mencionar los importantes daños materiales que dejó aquel sismo. Ahora, en comparación a los últimos simulacros, ¿usted destacaría que hay una mayor participación, mayor compromiso de la población con los simulacros? ¿Cuál es el objetivo del día de hoy, si es que se ponen objetivos, digamos, para ir superando de participación, de atención, de que finalmente la gente entienda no solo la importancia, sino que aprenda a estar preparada, que creo que es lo más importante de estos ejercicios? Muy, muy agradecido por su pregunta, porque esto trae a colación lo que ha ocurrido hace unos cuantos días, cuando hubo el terrible sismo en Kamchatka, que en Rusia, ¿no? Hace unos Rusia, que nos iba a afectar con un posible tsunami. Exacto. Gracias a Dios el tren de ola disminuyó a la altura de Galápagos. Hubo una gran, gran performance, creo, de la población. Específicamente en Lima y Callao, casi somos un tercio de la población. Por ejemplo, en la Costa Verde, estos jóvenes que estaban practicando surf, ante la combinación de las autoridades locales, se retiraron comprendiendo lo que estaba pasando. Fueron entrevistados muchos automovilistas que tuvieron que ser retirados de la Costa Verde y a la hora de ser entrevistados comprendieron de que era por su bien. Eso a mí me da a entender de que está mutando, haciendo un cambio en la actitud de la población que es muy, muy significativo. En ese orden de ideas, yo quisiera que me den unos cuantos segundos. Por favor, adelante, almirante. Un mensaje a la población en ese aspecto. Estos simulacros, si bien es cierto, son ejercicios para ayudar en el desarrollo de las capacidades de respuesta y de rehabilitación, más importante aún, en mi modesto concepto, es la autoprotección. Las fuerzas de respuesta, Fuerzas Armadas, policía, bomberos, rescatistas, etcétera, van a llegar a apoyar, pero va a pasar un momento, 10 minutos, 15 minutos, de acuerdo a la ubicación de la zona. Ahí tiene que entrar lo que se llama la autoayuda. Ver dentro de la familia, que es el órgano básico de nuestra sociedad, ver quiénes son los que pueden ser más delicados, los niños, los ancianos, si hay gente que está incapacitada, etcétera. Entonces, a ellos debemos dedicarnos y por lo tanto es en ese órgano, en ese seno de la familia que tenemos que ver ahora en este simulacro, por ejemplo, y los que van a ser siguientemente, va a ser el próximo en octubre, ver, por ejemplo, esa ruta de escape, o si no hay una ruta de escape, los lugares que nos van a dar protección a esos seres que tenemos que proteger, que no tienen nuestra capacidad. Los padres de familia tienen que educar a sus niños y a todas sus familias en la manera de cómo retirarse de forma adecuada. Por ejemplo, hoy día en la tarde, que va a ser justamente 3 de la tarde, está direccionado a, por ejemplo, a la gente que vive o trabaja en edificios, trabaja en centros comerciales, etcétera, ver cómo se van a retirar en ese orden que deben los mismos jefes, los mismos dueños de las empresas direccionarlos, porque tienen también una responsabilidad como jefes. Chayna wawqillaykuna pallaykuna allinpuni kay simulacro principalmente nichkan autoayuda chayqa nispa rikaw autoayuda imanan chay autoayuda como ña kanña simulacro rimay kan natinqa ña umaykipi kachkanña rikaw umaykipi natin cerebrochayki apuraman riki ciertota pasakurunqa hinaptinqa funcionayta qallaykunqa riki aw. Hinaspaq primero riki aylluykita qhawarinki llapanchu kachkan allin o icha faltachkanchu chay faltaq maypitaq kachkan aw a veces mana riki chay ratoqa ni teléfono funcionanqachu aw pero ichaqa por momentos funciona porque imayna mana funcionanqachu porque lliw qayakunqaku hinaptinmi chay señal nisqan riki wichikuykurunqa o chay antenakunapas quizá wichikuykunpas hinaptin chaykunapiwan riki aw chay chay cercanpa antena riki mana sumaqtachu funcionanqa hinaptinqa imam funcionanqa ichaqa mensaje de texto nin aw entonces chay mensaje textochata mandaykunki tinqari ya kaypim kachkani allilla kachkani ya suficiente ya aylluyki yachananpaq riki aw entonces y chayna mandanakunayki riki y chay nichkan riki aw pipas aylluyki sasachakuypi kan hinaptinqa yanapanakuykunaykichik nispa riki aw porque ayudaqa chayamunqam pero según karu kasqan cerca kasqanman hina riki cuarto de hora media hora hasta un día si karusupi kaptinqa riki aw porque a veces karusupi kay Pukyu Lucanas chaykunapi pasakurun hinaptinqa kay Ayacuchomanta rinankukamaraq paqarinnin tinkunaña chayanku a veces wawqillaykuna paykuna sasachakuykuna kaptinqa entonces chay llumpay importante riki wawqillaykuna pallaykuna kay simulacro nisqanpi participay riki aw ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chayñata riki hasta rimarispaqa ña riki a ver, a ver, a ver, este kay llaki willakuypas chayamun wawqillaykuna pallaykuna a veces kaynakunaya pasakun llaqtanchikkunapi chay delincuentes chay sicarios sicarios nisqankuna. Tinmi bulla. Ahora sí, ya está cortado. Ah, pampachaykullaychik a veces imapas ñupukurunmi rikaw. Entonces kay wawqillaykuna pallaykuna kay llakiypas pasakurun sicarios wawqillaykuna pallaykuna kay Waralpi riki grabasqa wañuchichkaqta riki wañuchichkaspan grabakusqa wañuchichkaspan wañuchisqa hinaspa chay kamas grabakusqa riki chaywan riki manchachikunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna chayna incluso taytantinta o churintinta riki wañuchisqa 20 balawan wawqichallay panchallay. ¿Qué tal chayna kayna runakunapa riki wawqillaykuna pallaykuna chay sicario nisqankuna paqway mana riki ukunpi yawarniyuq total imayna runañaya kakunku kay wiraquchakuna hinaspan riki kayna grabakusparaq riki como sicario contratasqa chay runaqa riki huk riki contrataykun wañuchinanpaq anchayman kaqay wañuchichkani nisparaq wawqillaykuna pallaykuna chay grabakusparaq dejaykullasqa riki. ¿Qué tal, qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Kay tayta Santos Alberto Menacho Calderón payta riki chay wañuchisqaku pay riki 42 watayuq kasqa paysi riki taxista churinñataq yaqa 20 watayuq yaqa 20 watayuqlla kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna y paykunata riki wañuchinanpaq piya chay contrataykurqa riki hinaspa chay wañuchisqaku 23 balakunawan wawqillaykuna pallaykuna chaysi bala hayparusqa riki kay iskaynintin hinaspa riki kamaschalla chaypi punilla riki wañukullanman kasqa chaymansi ña criminalística pasanña hinaspa riki grabaykullanña hinaspa huqariykunña chay pruebas nisqankunata hinaspa riki ña diprinki paykunapas ña maskachakuchkankuña porque chay grabación kachkan rikaw pikunam chay sospechoso más o menos paykunata rikaw chaypis nichkanku hukninqa warmallas kanman kasqa 16 watayuqllas kanman kasqa chay sicario masinku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces incluso kaypi ña kachkanña foton, paymi posible sicario nispa riki nichkanku, ahí está, posible sicario pay kanman kasqa. Y ojalá riki chay justicia kanman riki, chaynan llaqtanchikkunapi kachkan wawqillaykuna pallaykuna sasachakuykuna riki wañuchikuykuna tukuy kaqay kaypi nichkan. Sicario mató a 5 minutos del Palacio de Gobierno, Mama Boluarte en silencio. Mama Boluarte, maypim kakullanki. Mana chay sicariollatapas manchakunki. Palacioman richkaqta chay sicario wañurachinman wawqillaq, pero paganaya. Pagana rikaw, señor sicario wañuchi Boluarte niptinkuchik wañuchinmanpas rikaw. Pero kay pasakun riki kay Plaza San Martín nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna 5 minutos del sede del gobierno kay cercachallami kachkan chay Plaza San Martín. Chay horan derechochalla rinki kamas Plaza San Martinman chayaykunki riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaypi kay wañuchinku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ni palacio cercanpas ni cuida, incluso kay Plaza San Martinpiqa kachkan policiakuna, siempre muyukachachkan policiakuna. Maytaq chay Aliagapa chay policiankuna. Chay protesta kaptinqa yanqaña policía chaypi kunarayakuq ama protesta kananpaq. Pipas chayman protestayta protesta ruwaq yaykuyta munaptinqa qarqukusparaq. Ah, ¿qué tal? ¿Qué tal wawqichallaykuna, panchallaykuna? Kanan kay Limapi, incluso kay kikin Donald Trump rika, Donald Trump niykaramun Lima hasta peligroso. Lima hinam kachkan huk llaqtakunapas totalmente peligroso nispa wawqillaykuna, panichallaykuna. Bien, chayñataq riki ña nirqanchikña kay aunque Santa Rosamantaq rimarunchikñachu, saw. Pero igual yapaykusunchik kay mama Boluarte riki chayarunña wak Santa Rosaman, wak islaman hinaspa riki chaypi. Pero Santa Rosa islaqa riki colono, manam nativochu. Este mama Boluarte está más wayrasqa. Qaya umanman ruqurachisqaku chay nativokunapa ruquchinanta, aw. Ay, a ver qué cosas es, qué cosas, ya ves, nativokunapami. Este más Boluarte está más wayrasqa. Chay Isla Santa Rosapi kaq manam comunidad nativachu, esa es comunidad este colono, colonokunam chaypiqa yachan. Porque nativoqa sutillami wawqillaykuna pallaykuna. Colonopa sutillan. Colono pitan pitan ninki chay colono nispa. Kay Huamangamanta kay kay Andes lawmanta o costa lawmanta kay yunkaman ripukuqkuna chaykunam chay colonos. Nativokunaqa hina wakpi awilunkumanta punta tayta mamankumanta hina wakpi mirakuq wiñakuq chaykunam chay nativos. Hinaptin colonokunaqa manam wakna pachakunawanqa pachakunchu wawqillaykuna pallaykuna. Nativokunallam pachakun. Imatay waka pachakuspan ruranpa rika, quiere simplemente hacer su turismo, quiere hacer su figurete, fotokunata wakna ya kachkani yunkapi nispa ninankupaq fotokuna ni Vizcarrapas waknakunawan churakunchu normal pachachanwan chay campaña pachachallanwan normal este karqa riki wawqillaykuna pallaykuna, no? Chay kan polonkuna polo o casacachankunachu kasqa polochakunachu kanpas chay chaywan churakuykuspalla normal mana ni nativo pachakunawanqa pachakunkuchu. Pero Boluarte quiere hacer figuritismo, yunka yunkaqa manamiki llapachanchu comunidad nativa. Kachkanmiki con colonokunapa riki wawqillaykunapa colonokunapa. Más wawqillaykunapa más rimari más rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki wawqichallay panchallay chaynallataq kay denuncia kachkan mallay mama. Kay Pocacolpa ninriki chay Pocacolpa chaypis kan kan sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin llaqta runakuna nichkan chay sasachakuymanta. chay militarkuna o chay fuerzas armadas ninchik, mana militar ninchik, sino fuerzas armadas, paykunam chay huchayuq, chaykuna ruraq nispa wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakun chaypi riki dinamitanmanku kasqa, tuqyachinmanku kasqa. O sea, explosiones nin rikaw. Comunidad de Llaqtapata, distrito Pucacolpa, límite con Huancavelica. Según docente David Cueto, entre las 11 de la noche del 14 de agosto, madrugada al 15 de agosto, se registró 7 bombardeos efectuados por las Fuerzas Armadas en áreas cercanas a comunidades de centros poblados. Mamallay, maymata chay militarkuna chaypi ruran wawqillaykuna pallaykuna. A ver, creo que tenemos un poco de audio de ese asunto. A ver, uyariykusunchik. Más uyariykusunchik. Más cerquita de la casa. Ahí, espera, más abajito. Ya, mamá, o hace cualquier cosa. Mero qunakuypitaqmi kachkanku testimoniakuq comuneropas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chay pasakurun kay Huancavelica lawpi, kay Pucacolpa lawpi bombardeos karun. Imatan chay militarkuna bombardeakun yanqapas yanqa wawqillaykuna pallaykuna. Medio raro está ese bombardeo, ¿ah? Ninrika chay proyectilkuna wawqillaykuna pallaykuna son misiles de largo alcance. Chaysi chayan chayman wakman hinaptinsi llaqta runata lliw mancharichin, porque claro, pues pima mayman mana mancharikunqachu, sichum chaypi wakpi atisqanpi chay misilkuna tuqyakuptinqa wawqillayku ya parece guerra de Rusia Ucrania ya. ¿Ah? Parece guerra Rusia Ucrania iman pasakuchkan kay ejércitonchikta wawqillaykuna pallaykuna, imaynanpim chaykunata rurachkan. Chaysi riki huknin, chay huknin tuqyarun kay Yawar Machay nisqanpi, chay centro poblado de Huarcatán nisqanpi, mana Vizcatanchu, sino Huarcatán. Vizcatanqa huktaqmiki chay zona roja ninku rikaw. Chaypi riki nin machuchankunallañam yachachkan, paykunas lliw mancharikunku. Kay willaku, kay denunciataq chayachimuchkan huk docente, huk amawta wawqillaykuna pallaykuna, porque justamente kunanmiki amawtakuna riki samakaykamunña, ripuchakamunkuña riki wasinkuman llaqtankuman, porque paqarin sabadoña rikaw. Entonces kamas chayamuspan riki chay willakun y chaymi kay denuncia kachkan wawqillaykuna, denuncia pública. Chaymi kay docente mañakuchkan riki autoridades distritales, por favor, chay zonaman rispanku qhawaykamullachunku icha ima sasachakuypas kachkan, icha waqaypas llakiypas kachkan, icha daños materiales o víctimas uywapi kaspa utaq dueñonpi kaspapas, ¿no? Porque manan kay militarkunamanta ima pronunciamientopas kanchu. Imaynanpitaq chay misilkunata kacharinmanku karqa, imaynanpi practicachkanku chaypi chay guerra nawan, chay Colombiawan guerrillanapaq, pero manami que Colombiawan guerrillanapaq kay Andes lawpichu chay linda chay Isla Santa Rosa kachkan yunkapimi, imaynanpitaq mana rinkuchu wak yunkaman, hinaspa yunkapi chay kacharinku riku wawqillaykuna pallaykuna, kay nankuta kay misilninkuta. Ya paykunaqa ya guerra Rusia Ucrania o guerra Perú Colombia chaytañachus yuyaymanachkanku, porque wawqillaykuna pallaykuna tuqyachispaq tuqyachichunku allinmi, pero llaqtaman willachunku, señores, llaqtakuna tuqyachikusaqkum, por lo tanto asucharikuykuychik otaq riki imapas kaptinqa willaykamunkiku, qunqaytapas kay tuqyachisqayku escaparunman, lluptirunman nispa rikaw. Entonces con mucha razón wawqillaykuna pallaykuna, con mucha razón riki kaypi llaqta runapas ya imananchu ya practicakuychikyá nispa anchurikusaqkuchiki imapas kaptinqa willakamusaqkuchiki nispa riki niswanchik wawqillaykuna pallaykuna pero paykunaqa upallachalla dueños del Perú kayna hasta balakunatapas tuqyachikus misilkunata mana balallachu wawqillakuna sino son misiles ¿ah? Y son misiles wawqillaykuna pallaykuna de a largo alcance nichkan ¿ah? Kay Amauta chaytaqa denunciakuchkan. Ah, entonces algo peligroso wawqillaykuna pallaykuna kay misilkunata kayna mana guerrapa kananpi tuqyachinku chay misilninkuta tuqyachikamuchunku ya huk lawpi rika huk lawpi chunniqpi rika wawqillaykuna pallaykuna mana runapa kananpi centro pobladopa cercanpim chay tuqyarun nispa nichkanku. Chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay willakuy chayamun desde Vinchos lawmanta Vinchos lawpi riki accidente de tránsito karun wawqichallay panichallay y kay nariki kay trailer waqtamparunman kasqa kunitaylla kunitakurusqa wawqillaykuna pallaykuna kay Vinchos llaqtanchikpi kaq kaypi chay fotota publicaykaramunku kaypi qhawachkanchu trailer mana imayuq kasqapas wak trailerqa mana ni cargatapas apasqachu seguramente wak Limamanta cargata riki chay fierrokunata utaq chay ladrillokunata qipipakamurqa rikaw pero kaypi a ver kachkanchus ah no kachkasqam kachkasqam rumi rumi qipiqmi kasqa chay metalkuna chay qipipakuqmi kasqa mana ñuqa vaciollatinata qhawachkanchik kaypiqa a ver kachkanmi huk fotografía chay huk fotografía mana imam fotonchikpas machullay machuta wiñakurun entonces kaqay kay foto kachkan chaytaña mejor qhawapaykusunchik a ver imayna situacionpitaq kachkan pero winchaykachisunchik chaynata entonces kaypi qhawakuchkanmi kay material wawqillaykuna pampachaykullaychik kaypi rumi mikuwaq sutilla así pues rumi wak rumi imaya kakunpas wak yana yana niq kasqa rumikuna chay rumi qipichiki rikaw kayta ruwakurun riki wawqillaykuna panchallaykuna entonces chayman riki serenazgo pasaspan qhawaykamurqa seguramente chaymanta qhipata policía rispan riki qhawaykurqa rikaw o paqwaychatam waka waqtamparusqa riki waka qipinta miki bajachinan hinaspa riki wak carrotaqa derechanan rikaw puñuysanqa rispa chiki wak kunitakurun wak kunitaylla kunitakurusqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay qhawasqanchikman hinaqa rikaw porque sichun waqtampanman karqa hinaspa sutillataqmi waqtampasqanqa rikaw bien wawqillaykuna pallaykuna y más willakuy kachkan riki justamente kay yunkapi chay bala tuqyaymanta yawar machay nisqanpi chay tuqyaykuna kasqanmanta qayna watachu huk watachu kanpas chayna kay Mantaro altunpipas tuqyarqa misilkuna chayta esusiqa grabarurqaku warmakuna celularninkuwan grabarurqaku chayta riki qhawachimurqaku waqay sutilla misil pawachkan wakmi siqakuykun wakta nispa rikaw entonces ya costumbrañachusmi kay militarkuna waklawpi chay misilkunata tuqyachikunku según kay willakuqkunapa rimasqankuman hina kunan achikyay pachapi rikaw kunan achikyay pachapi nichkankumi kaw tuta miski miski puñuy hora 2 de la mañana chay horatas kay qanchis misilkuna wawqillaykuna pallaykuna tuqyanman kasqa tuta chay tuta horasqa pitataq chay dispararqaku pitataq wañuchiyta munarqaku o maytataq chay maymantaq chaymantaq chay balankuta kacharirqaku está algo raro wawqillaykuna pallaykuna manam kay primera vezchu chaqayqa qayna watachu pasaq watapipas chaynam balata kacharisqaku chay misilta punchaw rikaw chay punchaw incluso institución educativakunamanta riki qhawasqaku Tereki librepi kaqkunaqa celularninkuwan grabarusqaku rikaw kaq kaymanta waqay pawachkan sutilla waqay misilmi misilmi nisparaq rikaw pero kunanñataq tuta hora wawqillaykuna hayka misiltaq chaypi kacharisqa kanman karqa qanchis nichkan riki qanchis kutita wawqillaykuna pallaykuna Chay ninriki wakiqsi tuqyanman kasqa carreterapi, wakiqñataqsi waqtakunapi, wakiqñataqsi chay wasi sirkankunapi. Hukñataqsi tuqyarusqa urqu puntanniqpi, huknin carreterapi nispanchik waw chayna chaynakunapi tuqyanman kasqa kay misil wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki nin kay Yawar Machay nisqanpipas chay centro poblado de Huarcatán nichkanmi, Huarcatán, chaypim chay cercachallapi tuqyarusqa chay huknin misil hinaptinmi hasta chay machakunapas lliw mancharikusqaku nispa nichkanku wawqillaykuna yuyarirqakuraqchiki chay terrorismo timputa riki chaypim chay bombakuna riki tuqyaq hinaptinmi chay tuqyaykuptin hawanpi ukunpa riki hasta qaqatapas pampallata churaykuspa ripuna kaq alliqitishu riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay nin riki chay tukurun chay tuqyay, o sea, kunan kay achikyay pachapi tutapayta comunerokuna qatipasqaku hinaspas tarisqaku chay cohetekuna chay misilkunapa chay qarankunata. Siempre qaran quedan riki wawqillaykuna pallaykuna, manachum Navidadpi a veces warmanchik mana Navidadllapichu sino wasi qispiypipas chay cohetechakunata chay taksa cohetechakunata rantispa tuqyachinchik. Tinqa tuqyarun aw tuqyarun hinaptin riki quedanmiki chay papelchankuna qarachankuna aw chay envoltorio nin chaychankuna quedanmiki aw partichallanpas pedazochallapas pero quedanmiki. As Navidadpi tuqyachinku riki chay huk cohetekunata kaspiyuqkunata largochakunata hinaptin quedanmiki siempre wawqillaykuna tuqyaruptin riki aw wichimun sutilla chay pedazochankuna riki aw. Entonces chayna riki kay misilpapas quedasqa pedazonkuna wawqilla chaqay nichkan riki huqarirusqakus chay puchunkunata chay cohetepa chay quedasqankunata riki chay fierrokuna qiwtipakusqa llaq tubokuna hina chayta wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku riki kay denuncia wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo nichkan al promediar 11 pm a través de la cuenta X del Comando Conjunto Fuerzas Armadas informó que el Comando de Inteligencia y Operaciones Especiales Conjuntas en coordinación con SERBRAEN viene ejecutando una operación contra terrorismo en el Braen. Wawqillaykuna pallaykuna kaypi nichkantaq chay contra terrorismo yunkapim nispaqa, pero manataqsi o sea llaqta cercakunapis huklawpitaqsi chayqa tuqyasqa. Imaynataq chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay llaqtapi kaq chay Yawar Machay, Huarcatán nisqanpi yachaqkunachu karqa terrukukuna imaynataq chay. A ver, señores del comando conjunto, chayta willachaykamuwayku rikaw. Porque kachkansi comunicado kaytaqa nichkanmi kaw. Al promediar 11 de la noche de hoy a través de cuenta X Comando Conjunto Fuerzas Armadas informó nichkan aqaya que el Comando de Inteligencia y Operaciones Especiales Conjuntas coordinación con SEBRAEN viene ejecutando operaciones contra terroristas. Operaciones. Ahí no dice misilazos, ¿ah? Dice operaciones. ¿Ah? ¿Y qué tipo de operaciones? No se sabe. ¿Ah? Solo llaqtalla kaypi mancharisqa quedarunku riki chay misilkuna cercankupi tuqyarqariptin wawqichallay panchallay. Pima mayma mana mancharikunqachu awla kay lawnikipi wak lawnikipi bon bon nispa niptinqa pillapas mayllapas rikaw mancharikusuwanchik. Aw ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynataq tukupananchikpa porque ña riki 9 de la noche ña kay vía evitamiento nisqanpipas chaqaya nina rawray karusqa huk cocherapi. Chay cochera ukupis kay carro riki kay carro chaypi churachisqankuchu mantenimiento imapiya karqa chay carro. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna rupakuyta qallaykusqa. A ver si bullalla, bullalla, manam kanchu video, solamente tenemos audio nomás. Saquen esa camioneta. bueno, hasta misilazo, hasta incendios, hay de todo, wawqillakuna paykuna kay llaqtanchikkunapi, kay VIP kay Huamangapi chay cocherapi riki chay nina rawray karun como cochera ukupi wasi ukupi mana ancha ni videopas kaykunchu riki imayna waykayna rupasqapas punkuchallamanta fototapas tomaykullanku riki wawqillaykuna panchillaykuna. Bien, entonces kay hukninman kutirispanchik kay tukupananchikpaq ari kutirisunchik llapamanta porque algo sorprendente wawqillaykuna kay misilazos llaqtanchik ukukunapi tuqyan chay comando conjuntomanta rimaspaqa paykunaqa chay terrukukunatas bombardeasqaku chay misilkunawan, pero en realidadqa manas chay misilkunaqa tuqyasqa chay terrukukunapa kananpichu, sino urqukunapi, waqtakunapi, carreterakunapitaqsi tuqyakusqa, chaqaya nichkanku hasta qarachankunatapas tarinkum nispa, pero paykuna nin patrullaje del ejército y policía se enfrentaron a terroristas en Vizcatán y el N, operaciones zona militar continúan nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces icha chaymanchu mandarqaku hinaptin chay wakiq misilkunata chay cercallanpi tuqyarurqapas. Cha Limamantachu mandamurqakupas chay misil chay cercapi pantaruspa huklawpi tuqyarun. ¿Cuál será la razón wawqillaykuna pallaykuna? Porque paykuna kay comunicado tariki churaykamunku de Comando Conjunto Fuerzas Armadas del Perú informa que se viene realizando operación militar contra terrorismo remanentes del Valle Apurímac N. y Mantaro nispa rikaw. Chaqay chay comunicado conjunto nichkan número 11 2025 con Fuerzas Armadas. Chaypi nichkan rikaw situación, a ver chay comunicado te leykusunchik rikaw. Este viernes 15 de agosto exactamente en la zona de Vizcatán N ponemos en conocimiento a la opinión pública que nuestro Comando Interno de Operaciones Conjuntas en coordinación con nuestro Comando Especial Brain viene ejecutando una operación contra terrorismo en el Brain. Se lee el comunicado publicado este viernes 15 de agosto con publicación ninku perikao. Chaynataq Oficina Prensa Imagen Institucional chaypi riki kay comunicado churaykamusqanku kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaymanta masraq rimariy kachkan rikao. El Comando Conjunto Fuerzas Armadas reafirma su compromiso cumplir su misión constitucional garantizando paz, seguridad, inteligencia, etcétera, etcétera rikao. Kay yunkapas hinalla paykuna peleachkanku imatay chay peleakunkupas watan watanmi chaypiqa peleachakunku rikao munarispa munarispa rikao nispam hasta wañuykunapas kanraq. Tinñataqmiki tumpanku rikao kay tal partido wak tal partido terruku nispa chay ninankupaq rikao. Chaykunatapas rurankumiki chay a veces kay yunkapi chay zona ya no son zona terruku, es simplemente zona de los narcos, wawqillayku narcokunam chaypiqa yachan manam terrukukunachu. Pero claro, paykuna siempre terrukum terrukum nispa terrukuman tumpanku imapaq ya. Chaymiki chay políticamente utilizanku wawqillaykuna pallaykuna, chaynatan chay utilizanku. Chayñata riki otro otro este kaytaq ña qawarunchikñachu. En Morochucos, Pariahuanca chaypipas kachkansi incendio forestal wawqillaykuna pallaykuna. Kayqa Parihuanca nisqan wak Morochucos lawpiña. Ese es otro incendio forestal, mallay mama. Chaysi nichkan riki autoridadkuna mana atendinchu nispa kunan chisinkuypi, kunan tutachaykuyta hinallaraq rupakuchkan nichkanku, entonces kachkan chaypi wakpi incendios forestales wawqillaykuna pallaykuna. Hay muchos incendios forestales. Bueno, chaykamallaña riki rimarisun porque oran pasaron ña riki anchachataña rikao. Bien, entonces paqarinña riki mas rimariykunata qhipikuykuspa chaykamullachkasaq wawqillaykuna panchallaykuna. A ver si tenemos algo más todavía, ya está todo esto, ya no, kaykamaqa ñam qawarurqanchikña. Ripukullani.